Nembé tiang atur ngayah niki ring merajan, mapayas di jeroan, ngigel di jaba, ngencoh di goté. Emas mirah sang luwih rati. Nyundut galang. Cek, cek. Anggé tepuk tangan dumun ring semeton dalam titiang niki, Suryan titiang, Gusti titiang, Tuangan titiang. Taler ring penabuh drué niki tepuk tangan malih pisan. Anggé. Niki Pak Lod-Lod né, Om Swastiastu. Ah, niki Pak Dauh né. Nah, Surya, ah. Sing kéngkén. Pak Dangi né apa Pak Lod né? Oh, Pak Dajané. Anggé, mawané malih pisan ring Pak Dajané. Hah? Titiang matur ring Ida Dané niki sami sané ngamong ring kawitan pagustin titiang. Om Swastiastu sareng sami. Niki calonarang menangking bangké. Calonarang sehat. Tumbén ngatur ngayah, nembé tiang ngatur ngayah niki ring merajan, mapayas di jeroan, ngigel di jaba, ngencoh di goté. Suksma ping banget ring panyanggra niki semeton titiang niki. Dija ngalih kakéné semeton. Suksma niki tiang sepanan nunas ring merajan riki, pamekasné ring Ibu PKK. Napi mawinan sepanan nunas mareka riki suksma, ampun pragina katur bédang. Yé, sekan, ya koné tunas, sepanan nunas, bet koné nunas, bet teka tukang duduk, apa sih, nyaman, ya. Pas gencang, pengayah iki. Apa sing ada? Jati, Ci, anggé, tiang nembé mriki ngatur ngayah, titiang madan Gék Virus Corona Wati Waryaningsih. Minab titiang semeton titiang Ibu PKK niki sareng sami berpikir ring tiangé. Sané pikir napi niki sarai niki luh apa muani? Ah, benci ya? Nyadar lo, masih, kamu tuh masih kecil, udah ngelah bulu lo. Api mau bencong, api mau muani, memangnya masalah buat lo? Meli sotong, meli ketimun. Konen! Meli sotong, meli ketimun. Meli saprai, meli kedongnong. Penonton sampunang bingung, derai barang ngelenong. Ampun semeton titiang niki berpikir berat-berat nih tiang, tiang madaging tebu majemuh, uning tebu majemuh. Ah, tebu tuh, ah, né bajang né, ah, né anu né, ah. Tuh lén isi. Makan ciri khas Palembang, uning, ah. Empek-empek. Maka ampura banget niki tiang sharing kidik. Pamekasné wénten semeton titiang niki anom bajang yang ngalih tunangan nu truna-truna, apalagi nu kuliah. Oke. Assalamualaikum. Sudah balik mudik? Yé, sekan nak man kéto penampil sebelah yang matur iwang, matur yang viral tuh cara kéné, cara calonarang di Prosaman Tiga nya. Ampun, nu managih ngétan nggih. Nggih, nggih, Pak, Swastiastu. Nggih, selamat malam. Bapak Bupati Karangasem, Bapak Rendek. Aduh. Maaf, ampura banget niki tiang sharing kidik. Ipitné wénten bajang-bajang anom-anom yang ngalih tunangan truna-truna, brondong-brondong, dah ngalih tunangan kéto. Yang ngalih tuh tunangan cek petong ke bungutné. Ini kepala pengalaman, gek lo. Ih, sekan apa masa paling aget, ané gelur-gelur tuh, amun tunang paling aget mau buka rokok KTP, siu ben nyidih. Iya, dija jak melali paling aget, jani aget-aget melali paling aget, melali ke lapangan Bangli, nolih pamer 3 jam, nganginé ngaung ngajan ngelod tuh. Begitu kéné, ané luar tuh, "Sayang, udah malam, kita pulang yuk." "Ih, aku lapar." "Nah, kawang lumpia beli." Tuh, beliangan lumpia di 5 kali, plak, plok, plak, plok, bedak basah sing. Yang udah niki bapak-bapak, alih sudah tunggu ngaji. Oh, ya, di Aston, kénten warnané kéné, rambutné uban, uban. Tapi nak wénten artiné di atasnya hujan, di bawahnya banjir, di atasnya uban, bawahnya kenyir. Ané kéné-kéné rereh cingak angké do. Oh, mabaju batik, makuaja batik, kantong tebal, paling bedik kuda pepes 600. Iya, dija jak melali ke mall, apalagi mall di Badung terkenal 21. Apalagi mall di Bali terkenal tuh di Kuta BW, nama tuh? Beach Walk. Iya, barang-barang branded, agak bilang biasanya Billabong, Aloha, Quiksilver. Siang dong, tuh lalu gelor-gelor, paling aget jagung bakar, kerepot, kerepot. Lah, usah di gigi yang lain paling aget lesehan. Pak, apalagi ayam yang paling lalah level 15 tuh ada di Gianyar, ayam geprek. Yé, yang ini puyung aé, biang capcay, biang pecel lele, lah pecel lele, lele aji, pecel. Yé, lele napi, Bu? Nyadar, Bu, masa awak lo cuma lagi itu, aduh. Hello. Segera ke ngaji, Mina bele ke ngaji, hampir kena corona. Ini kena corona. Ah, ampun PPKM, lockdown. mrika tiang Pak Aji ten. Ten Aji ten rereh tiang nak Pak Aji rereh tiang. Ketara. Ané kéto nah. Tiang bingung tiang mau matur niki Pak Aji apa Pak Aji. Ampura nggih. Nggih, Pak nggih. Uning basa Bali. Asli Bali. Asli mana niki? Bangli. Saking Bangli. Oh, lepas rumah sakit minat. Ketara, ketara suba ping pindo ngajak soma pisaga ke bungalo. Gaya aja sing level jane. Nyadar, Pak, yang bodoh bawa abu dongker tuh gitu. Oh, enggak. Yén dadi titiang lakar nyeleweng, Pak Aji masih demen nyeleweng. Yén dadi titiang lakar mengontreng, Pak Beli masih demen lekotreng. Ah, sudah tuh ngaji. Tengah dia anak wani yang tuh. Ah, pernikahan doluh-doluh gitu. Mana milu bahasa. Aji bang dong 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 gitu. Ayo yang menikah yang dumung atau gogonjak pada akeh atau titiang akeh iwang titiang. Pamekas titiang wénten niki ring jagat timbul ten kénten. Ngiring niki sesuun tiang sané mapesengan Dayu Datu. Ida nak sakti, ida nak wikan, titiang nunas semeton titiang ring Prabu Gusti titiang riki. Sira kayun mangkin melajah ngeliak, mangkin madaftar ring tiang, tiang manajer léak. Yé, dibi Calonarang, tiang telu dadi bojog, begitu. Bén tiang Calonarang, rasanya di Samuan Tiga, bong dadi bojog, buka mantra, begitu dadi kelinci, payu. Ulih sekaton, tiang suud melajah ngeliak. Lah, yang masih nyamon iluh linyar doh, jenak liap-liap, bén mau jelema, bén sing. Lo, Gék. Lo. Iya. Ning suara nak bejegek adin. Lo. Iya. Iya, iya, iya. Dadah bang atur ngayah lo. Yé, suba jam kuda nih, Mbak, suba jam kuda. Tengah 12. Bebesu bangké tawangi. Sing misi bangké. Rai. Tiang. Siaga, Yai. Dabdab bang lo. Pusangané. Hai. Ya. Siaga, Yai. Ayo, monggo, capcus. Ih, kamu gatel banget ya. Rai. Iya. Ora cang ngajak nangsi, kita celuk tuh wangi. Ah, ngaji buang, ya masih. Segera titiang atuh, dados saji. Dados salib, sinampura titiang. Macem-macem. Puniki Dayu Biang aja. Hah? Macem-macem. Yang hijau nyi ngatur ayah. Hijau ngatur ayah. Sini deh, kebloknya, sayang. Sayangku, cintaku, I love you. metalik ada. Kulitnya bau metalik nanti. Semacam gini. Kén orang ni abu-abu metalik. Né, tukang peplok né. Iya, né nak kawitan né, kawitan Merajan Agung né, mana? Maksudnya kawit beneran? Ya, yang né ajak telu tawang né. Karena ajak telu. Soroh pasok. Pasok ini. Tuh, sekelo ada pasok Tohjiwa. Ah, né nang pasok Kubayan. Né tukang peplok, eh? Pasok kayu selem. Tadi soroh né jelek-jelek, nah. Tadi dia ada badang loh. Iya, tadi gitu, ija yang ngatur raya. Ija ngatur raya. Eh. Ija niki sayang. Betawang kan di jalan nih, asal ija nih. Eh, betawang di pura ya, ibu. Ija ngatur raya niki di jalan nih. Iya, betawang di jalan di pura. Aji, ija niki ngaturang ayah, aduh. Ah, pura kawitan Gusti Arya, Srekadan Bangli Bebalang. Kan Bebalang niki nggih. Eh, sing niki ngelancah, eh. Kan orang ini Bebalang. Nih. Né Srokadan, Désa Srokadan, banjarné bangun lemah di Penawang. Eh, nyi ngawag, eh, nyi. Sing dadi kéto. Akéh ngamong pura tawang nyi meli kamen jila lima meli klepon kebo kaso. Artiné? Tiang demen dadi pragina penontonnya luar biasa, nunas tepuk tangan semeton titiang niki ring Srokadan sareng sami. Dija ngalih kéné. Dija banyak ngalih. Kéné persatuan mara demen. Saja benar. Ya, di atas persatuan ada uling Tegalalang, ada uling dini, ada uling ditu. Uling Tangkulak ada. Tangkulak ada. Linan merajan né panti né dini tawang nyi uling Dukun Paku Singokerto ada. Yang cang kawit cang nak jo. Ija. Ditu, di Badung, di Sanur tawang nyi. Ija, eh. Di Bosé. Ulah maan kéné cang ditu tawang nyi. Ajak-ajak cang ditu kéné. Hei. Ah. Ayo lanjut. Duh, lung salang sino. Duh, né mara panitia adané, tapi sing maganti taliné nyi. Ada tuh. Uling pidan cang ada raya di Bangli tetep talin kucit tanggung. Ih, sing kéngkén sayang. Ayo, kenapa sayang? Tukang kendang. Oh ya. Oh, jit dah seluk, oh, jit dah sayang. Ayo, mati. Terkejut ya sayang, nih bikul ini kan terkejut. Hanya seorang. buang. Pirang nyi? Engkén? Dong, nasi jak unyang nih, gitu. Apa ngedok kok anjingnya? Ada cara ngedok beli céléng, kadéna nyi. Bagi rata. Nyara bagi rata. Ragané, ragané sing nguning, ya. Maksudnya? Dong, dong, mara jak ngoné biasa limang banjar ngedum sing engkén. Di ngawa-ngawa ge. Masa ngedum engkén? Ngedum engkén. Ngedum nomor WA. Né Bang, nomor WA, né Bang. Oh, ben mani alih Sumendro, aduh, Bang. Maksudnya? Macem-macem. Aji kemana, Ji? Kemana? Kuring celepuk makan kedondong beli kawat ke belah batu. Artinya? Yang demen dari Bragina benar. Tepuk tangan dong buat penabuhnya. Ya, Ro. Ada beli kawat ke belah batu, ada nang sing ada dagang kawat gitu. Ada. Sing ada nang pokoknya bepun. Itu kan adanya ada dagang kawat. Nah, macam-macam kayak gini. Kedis sing urip nyongcong batako. Heeh. Kedis belatuk nyongcong sémér. Artinya? Kedis sing ngelah gaé. Ke Peken Kayuamba beli ketan. Ke Peken Bangli beli ragi. Artinya? Angon tapé. Iya kan bisa cang, bisa masih ya. Biuh kayu nasak anenem. Lelima amah lawah. Artinya? Biu berap. Buah semangka, buah rambutan, buah naga, buah pisang. Artinya? Angon gebok di jeroan di pelajan. Buah nyambu, buah kedonglong, buah manggis, buah poh. Artinya? Oh. Apin, paling malih WC. Dan ongkar nek seneng doang. Aji mendingan itu ada mamak baru. Tanya, tanya aja mamak main jak metet. Meh, udah jadi kak, ku punya dua sak-sak gitu masih. Dasar laki klet boy. Tapi Maksudnya? Emang kakuk, kakuk. Siapa kena-kena? Oh, hello, no. Ya. Cang, Aji tuh cuman cang. Mecen. Deh, Aji nih sugra tuh, Aji ane mau kaca selam nih. Cen, mau kaca selam. Nih, mau kaca selam. Oh, bungut ki kaca selam sing not ki batik, betul nah. Batik warnanya selam. Tuh, gitu-gitu, alih, cang. Dewa Aji nih. Tapi Aji Ngurah niki. Tapi dago saji atuh. Ah, Gusti Aji. Gusti Aji, dong awak. Sinampura titiang atuh. Dago saji sinampura titiang. Oh, Pradewa nggih, Pradewa. Sinampura atuh, Aji Dewa. Pradewa tiang Pradesa. Maksudnya? Desa Rai. Segera titiang atuh cekada Aji. Iya, cekada Aji. Assalamualaikum, Pak Aji. Orang nganggon peci. Yang nganggon peci orang ini. Dia maru salah bercanda. Macam-macam. Kenapa, sayang? Ale nyonyo minang. Anu, nyanyi nyemak okan, saya nyemak Aji. Kasih bani, Rai. Ada gitu. Mau ah, nyabungut cangkes, terus ke ibu totona wangi. Kan di jeroan ibu memayap namanya. Adi. Meraji ni lagi mafoto jak cang. Oh, beli to bajak beli mafoto, to bajak beli mafoto. Depan kata wangi oleh di Singokerto. Oke, to. Ah, kan kita bungut cang ke sana lah. Kengken. Macam-macam kayak ngiji ngatur ayah melangi, ngatur ayah ini tawangi di Serokat, Gumi Seni, Gumi Sugih, Bangli tawangi tongos mapayas tolehnya. Kengken. Ih, tongos mapayas karpet ni menek gunung dot nyi. Kengken tuh. Mendaki. Macam-macam kayak nyi. Perwadah nyi mendaki cebuan cang aja ada gumi ini Ubud deh. Karpet nyi daun kuning ah. Apa? Daun bongkang. Perwadah nyi Ubud gumi seni gumi sugih. Perwadah akan karpet aja. Karpet dijual permadani udah di juta harganya. Orang nyi mendaki. Ini ketang cang. Ini ayah di gumi cang di Bitra. Ini oleh Bitra. Oleh Bitra. Oleh Bitra, oleh cang. Kaumo, cang. Coba cang ayah bukan sik nyi. Ah, kengken. Tersangka nyi. Kengken. Alang calon arang nyi. Kengken. Tuduhan. Macam-macam ke nyi wantil nyi benan mah benin. Aneh tuh, tuh. Au. Nganti yang bupati baru, ah. Ada kan, asuk kan nomor ke mana, sumbang, ah. Kayaknya lo, kau lihat dekorasi cang prewedding, no, jauhnya ke prewedding, mu, nama kotor, lu. Sing gitu. Toleh dekorasi, toleh ini. Semetone kene, Pragusti. Yang jumacang apa sing ada? Ayang né cang makarya ka ngadang prembon ka kéné ka ai cang né. Ngayah jebos né ka bidro. Becang ngayah jani to. Masih manut soalné to. Aji né cang orahang ngayah to, aji tong gula, aji mangku to makin pis pesing. Rai, isi tadi kéto, cingaknya penekok penabuh sasi-sasi titiang, geng aji, kumis gembrong. Tuh, yén to man ngusut kumis. Eh, isopo néné anak kakuk, kakuk. Cingaknya, né, isopo jadi jarwo. Eh, nyak teko kok ngaji, terus, yang sabar ya, Bos. Macem-macem. Aduh, Gusti Ngurah. Oh, lélé adané. Aduh, cang kéné-kéné, balik cang lélé jumbo né. Eh, siapa lagi lélé? Eh, tukang gong, lélé jumbo. Lélé jumbo, tawang ni lélé jumbo, bodi Vespa. Maksudné? Bodi gedé, knalpotné pirat. Eh, lo, api knalpotné pirat yang kau manyetop sia bulan basang nyi besoh. Maksud sia bulan? Iya, sia bulan basang nyi, adi asta knalpotné pirat. Sing kéngkén. Cang sing nyak, cara nyak ilélé, ilolo. Hah? Oh, kak ada lélé. Ija, kak lélé. Eh, kak, eh, kak. Sing, kéné, ané kéné to. Nyugut lélé, pecah, pecah, cacal, lélé, lélé, lélé. Gitu. Cang sing bisa nurut. Eh, ané kéto to, ada to viral to. Serambatan, pecel, lélé, lélé. Nah, pecel, lélé, lélé. Eh, pecel, pecel, nyi ngaut nak besik. Enggak. Pecel, pecel, nyi, lélé, lélé, lélé. Tuh, ale, ale ya. Dia nak kéto, nak nyi, siapa namanya, sayang? Bé, lélé, bé, nyi. Eh, kita nyi lélé, lélé, kak, itu namanya. Eh, kak, hari nyenang tapi ampun ke R3. Oh, iya. Eh, awak kéto, nah. Eh, nak kari, nak nyenang, nak cleaner, gén. Kari, kari, eh, kari, kak. Eh, adan kak ni lélé, adan yo i jelem. Adi, oh. Sana ada anak. Oh, jelem. Kayangné ngelah panak, lén panak. Lén. Mujair. Begitu ngelah cucu. Lén. Jair nyat-nyat. Begitu cucu ni ngelah panak. Udang, udang. Aé. I belecing. I belecing katak to adalah nyelem bawang. Nama? Eh, lélé, teka lélé, teka lala. Kari nyenang, eh, nak buang bangké aja dari bangké nih, Bang. Di perawada, lah, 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 Aji. Ya. Di sini adi itu nak nuna lingsir tawangi. Nasi kéngkén, tren, tren jam bidan bareng masuk SMA tuh. Asa, oh. Sekelas aja raga nih. Adi, ah, raga nih kan hari nyenang ikut. Aji, apa ija, Ji? Pengalih penusang apa dajo di perempatan? Paling kok ngalih penusang kan dulu. Eh, nggak boleh gitu, Aji. Nggak boleh gitu, tahu nggak? Eh, ini nggak boleh gitu, anu nak diset, kalau lagi tak bilang sama Aji sama ibunya, Gek, ya. Nah, bawa ibu mau, Gek. Aja nih, Bu, ya. Eh, nggih, tiang Dayu, Bu. Nggih. Dayu kena, Dayu kena nyé, panak I Regog néné. Eh, eh, I Sumendra. I Regog ada nanangi, nanangi telu menyama Regog sik Regeg sik ngoyong di Amerika pemati madan I Regan léak nyé. Oh, bepuas sih ngoyak cang di depan umum. Ah. Cara cang nak Gek Virus ada. Gek Virus, Gek Virus. Eh, Sukandro nyé. Semacam kayaknya pernah ilosok gak main tampil nyé, ya, ibu. Ora nyé, Ben. Ah, Gek Virus Coronawati ora nyé. Eh, léak, I Sukandro. Nah, pada I Regog. Semacam kayak nyé, dan inilah pemilihan Putri Indonesia dari Kecamatan Ubud, I Wayan Sumendra. Nyi melang nak nyi nak, eh, ada model harus, eh, ada model cowok. Cowok, saya model cowok nih, nah. Nah, pilih nih ganteng gitu. Ayo, saya pilih, saya ganteng. Ayo, sayangnya agak ngaji ya. Nah, itu mau cocok. Eh, ayo, ngaji. Nah, tapi ada pesengan dulu, tak pernah menyamat ada. Sini pesengan. Gusti. Gusti, ada cara nama kita meju nanya. Gusti, sekan, nah. Oh, pasti senang medana punia. Ah. Pakainya iya, iya, iya. Ladies and gentlemen dan para pemulung, inilah pemilih kaki jodoh. Oh, iya, Ki. Oh, iya, itu yang ujian, Ki. Oh, iya, Ki, menang nah, sayang. Ngaji, menang, dia menang. Ayah, niki ngayah. Menang, ah. Ngaji orang yang menang, kan, ah. Sesek, kan, ngaji di belakangnya, nah. Iya, nak ngaji. Inilah pemilihan jegég bagus dari Kecamatan Ubud bernama I Wayan Sumendra, Bapak uling dija? Uling Bangli. Oh, saking Bangli yang bernama Gusti Ketut Punio. Senyum lagi, senyum, senyum. Senyum manis. Tapi si kita juga bagus, tapi si bapak kumis, Ben. Jalan. Ayo, jalan. Jalan. Ayo. Stop. Senyum manis. Senyum manis. Dari Kecamatan Ubud, dengan kecantikannya dan kepintarannya, dia masuk di 10 besar, namun gagal di tiga besar karena kelaminnya meragukan. Dia lahir tahun 1998, pasangan I Made Regog dan I Wayan Koper. Dia pernah membintangi iklan, yaitu di Australia, yaitu bedak kutu anjing. Dan membintangi film Festival Indonesia di Jakarta, mendapatkan juara satu, yaitu filmnya yang berjudul Suster Ngesot 3. Inilah jegég bagus dari Kabupaten Bangli dan dari Kabupaten Ubud, I Wayan Sumendra dan I Gusti Punia. Ica niki. Sing kéto deh, Rai. Ampun, nak nangis tuh. Oh, pedalem niki lah, penuh. Ini kéto. Aji, Aji. Nih, kalau Aji ngambul, bener. Aji, bentar, batu jadi bok punggul terus. Loh, Aji, Aji. Ah, itu Ajinya. Ah, dia ini macam-macam, Nyi. Ngatur ayah dini nya tuna caba balé, tawa Nyi nya uyut, cang nya nak ka jumah, tawa. Ayo, nak ngayah, ngayah. Sekan jadi ngayah. Ayo, nak. Aji, swastiastu, tiang bek jeng tengah bungkung, Aji, au. Buka batis-batis, Ji, ke bungkung, bro. Nggih, tan napi nggih, Aji, nggih. Agak Aji mudang sing ngenah lengar nih. Ayo, Beli. Napi, joget nggih? Tapi jangan rame-rame ya, sayang. Cang kebelet, cang kamar, cang belet, duit dari sama tiga. Ayo, sayang, yuk. Mana? Ayo, Beli. Ajak besek nih, Beli, ayo. Ajak liu lah. Ayo, sini jagi nganter ngayah, durus. Durus, durus. Aji, ayo, nah. Apa tambah sakit? Ada ininya. Ayo, semeton titiang riki, sareng-sareng ngayah durus. Asik. Swastiastu, Ratu, Dadi, Jero Gedé. Ayo, malih. Bentar bikin jak selaé bangun. Eh, jangan, Rai. Kan Anda ganti yang dulu, ya. Eh, layan. Ini nah, ganti, Bos. Hah? Ah, ini Aji, itu bahasa saya, saya ya, oke. Aji kan ayam, berarti nah. Tangi nah, tangi nah. Tapi nyawer nah. Nah, nah, lu deh. Langsung. Oh, pemimpin terbaik nih. Ijo aja ngatur kaya nih paling malu pemimpin. Ji, malih bos, ambil aja nih di Prajapati, Ji. Asik. Enak bakaman apa meruk nih? Olehnya aji apa, Ji? Sira madué kepatut itu. Ayo, anak-anak, nih, sekarang. Sira malih. Eh, malih kita mriki. Apa nih bercanda nih? Ada cak kali, ada. Sareng tiga, apa nih bercanda? Serius, ngayangin. Tuh. Pakai itu, jangan. Tepuk tangan dulu, beri alit-alit, beri lagi. Asik. Asik. Nah, ayam yang bisa ayam. Telepon ambulan jebol sebelah. Asik. Sira malih, sira malih. Ayo, nah, maju, ayo. Wénten. Wénten, wénten, nggih, ampun. Ayo, nih. Ayo, sayang, ayo. sih. Sira aji madué apa? Yé, cucu nika yé. Kali yé, nah. Cucu nika. Halo, Bro. Ah. Ngomong sama Pedro tadi lu marah, marah tuh. Setan tuh mabuk tuh. Swastiastu. Ija laku anika. Ratu Alit. Niki di mana seninya? Nyoh, cara wali. Aduh. Aduh. Ada tuh namanya, nah, ada tuh banyak atur ngayah. Tepuk tangannya buat majeng pengibing sareng sami luar biasa. Itu sayang, yang tadi itu yang ibing, yang minta dicium itu yang pertama itu siapa namanya? Yang mana orangnya? Gung Rangga saking napi? Oh, yang di Sala. Ya sayang, nanti follow Instagram Agek ya, @gekkiki ya sayang. Heeh. Nanti itu buat ke toilet, follow Instagram Agek, @gekkiki, nanti Agek langsung blokir kamu ya. Aduh, lah angké aja wali. Nyah atin cang. Engkén. Ngerebut ni cang toto laget ni, ni ngerebut no yang keling-keling nyah cang. Kira penabuh ni orang ni cang rebut, beling cang tanggung jawab. Tuh bensin eh. Ini balik deh. Ini balik deh. Eh, kamu jangan gitu takon mantan ya, wah Panji mah. Ah, ya, Wah Panji ya. Eh, ganteng sekali kamu sekarang ya. Sejak kapan giginya mau kerangkeng? Ah, sayang? Yé, senggol dong. Ah. Cingak ni berak mara ning ibing dia kacamata ning cucu di dolar eh. Macem-macem dia ni. Madé rai jua pirengang. Lalu adané raga dini dadi sisia sing kéto ring jagat Umbul, ring sesuunan Dayu Ratu. Ngudiang Ida Cakrada, Guru, inget sasana raja benar. Jari suba tengai. Suka wiryané tan sipi. Nak mula saja tulung. Ring Bukit Mumut yang magenah. Pamekelo raga dini dadi pangayah, dadi sisia ngiring Ida Dayu Ratu. Sajan beneh. Apa sané katunas kapica? Sajan beneh. Sing mabinan-binan kén sisia. Sajan beneh. Anak kilang Ida tu. Jadi suba kalah jam kuda ni. Suba tengai néné nah. Inget sesana bener. Sajan dadi pangayah juga ada. Sesana kaé. Ada apa, ada apa? Ngudiang ento bakat panjangan. Jalan rai jua makingking. Pang kéto suba lo. Iring-iring nangkil Ida tu. Sajan suba kalah deh, Rai. Durung puput bebaosan. Kéngkén. Jalan. Wah, dap, dap, dap.